Ripengrang, da·alo ia kamra songanina chinga songni gita chonoba rimoba nimara wakpisa mangsako sale donbaha, knalo ong·gnok. Uni gimin na·simang niangbo biaprangko tariengaha. Ian mirangko da·alo je sokgiparangna songsuenga da·nang. Mainanoba mirangko cha·emingara kam ka·eming sakantian dangdike sachi on·china gita ma·giparang song·e chane donengaha, tepengaha. An·ching niangaibo. Ian donchipe kam ka·tokenga, uamangni nokdangna bang·a patiani ong·gen. Bang·en iarango mirangko stock ka·na nanga, jakode knalona walgimik, walpaksarangoni song·gen bisongde, beri da·alo cha·na gita bisong tarienga. Decorate-rangkoba an·ching. Na·songkon mesokatna sienga. Iano rura matenga. Name tarin mone? Name sokbaba? Oe. Father-ko bia ka·na? Oe. Hai. Jisnu Asong. Hai, nang·koba. Jisnu Asong. Kam busy ong·oba mo? Tariengjok de. Ian pandal ong·ai nokba mo? Hai. Jisnu Asong. Oe. Hai, Jisnu Asong. Jisnu Asong. Hai, Katikas. Hai, Jisnu Asong. Na·song kam busy ong·enga? Ya. Taritokenga, sri sri. Epas mesokatna atamo. Hai, Jisnu Asong. Chinga dana songani. Hai, na·songba kam busy ong·oba ne? Hai, Jisnu Asong. Hai, nang·koba? Hai, Jisnu Asong. Hai, sister, Jisnu Asong. Oh, rongtatengjok jam. Biaprang ga·sujokni. Siljok. Sister-rangan scooty salbaengaro.